Leiti! Lei! Leiti! Leiti! Sio ko e lēsoni naʻe. ʻIo. Oi? ʻIo, so. Mas. 22 poini ia kuo fokotuʻu ʻe he Ako Māʻolunga Liahona. 5 ki he 0 ʻa e Ako Māʻolunga Tupou. ʻOku fakatokangaʻi pē ʻa e fakahoko he ngaahi fika 8. ʻE ngaahi tasi fonua, pea mo e Ako Māʻolunga Liahona. Fakaʻofoʻofa lelei e fakahoko naʻe fakahoko ʻe he kolo ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. ʻAlu hake ʻa e ngaahi kai ʻo 7. ʻE kei 0 pē ʻa e Ako Māʻolunga Tupou. Ko e fakamolemole atu pē ki he kau poupou pea mo e kau talifaki ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. ʻOku ʻatā pē ʻoku tahataha hifo pē ki mui. Ke fakafaingamālieʻi pē ʻa e ngaahi pulu ʻoku kei fiemaʻu ʻe he kau vaʻinga ʻi loto ke vaʻingaʻi. Ko e ʻaho ʻo e fika kākā ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Fakatape mo e tataʻo hono ua, Tōmasi Filihia. ʻAlu hake ʻa e kai 12. Ako Māʻolunga Liahona, Ako Māʻolunga Tupou. ʻOku ke ola lelei ʻa e ako māua ʻi he kolo. ʻI he māua ʻi he kai. Ako māua, ako māua ʻi he ʻaho na. ʻI he noa, ako māua pou. Mātuʻaki ko eni naʻa na kau ikunaʻi ʻena ʻuluaki fuofua feinga tau ʻi he uike ko ē kau toki ki ai. Pea ko ʻena fetaulaki he ʻaho ni. Ka ko e ako māʻolunga Liahona ko e 12. ʻI he noa ako māʻolunga ko e Tupou. Ko e kau pasipasi mai, ko e number 18, ʻa e Kolisi Taiulu. Fetaulaki pea mo e Kolisi Tonga ʻi he Paʻa Indoor Stadium. Paʻa Taiulu. Ke tau ko. ʻAlu ke tau ʻo tui atu mo e kau tui ʻe ʻalu atu. Lau ai, leka ʻo e fika fitu ʻa e ako māʻolunga ʻi he ʻaho na, fakahoko ʻenau fakataha fika tolu ki he ʻaho ni. Kau pea kui Mea Kiola, ʻalu hake kai, 17, ʻi tolu, ako māʻolunga Tupou. ʻAliki Malia Teu. Lalo kolo ni māfana lotu. Mālie Siua. Siua Leka. Ko e ʻaho ia ko mālunga ʻi Hana, ko e fakataha ʻa mālunga ʻo Tupou, ka hoko ʻa e fakataha fika fā ko e kofi. Hana kai, ko e 12, ko e tolu ʻa mālunga ʻo Tupou. ʻAka ia hū. ʻAka kai ʻa mālunga ʻi Hana 24. Ko e tolu ʻa mālunga ʻo Tupou. Ko si mālunga. Ia. Tau sai. Tau. Ia fā ki tolu. Pas. Ko la pe ula vai tau tau vai. Tau ko ve te ula vai. Ia, ia, ia. Takai me tumi fai ni fai tua. Fai tua. Takai ye. Takai me tua. Ko e lava ʻo e konga ua ke tau pāseke he ʻaho ni, ʻi he kate ako māʻolunga Liahona, 64, ʻi he tolu ako māʻolunga Hukupou. ʻI he tau lahi ʻo e ʻaho ni, ʻi he fetaulaki ʻa e Kolisi Ako Foʻou, pea mo e ako māʻolunga ʻo Tonga. Ko e timi ko eni naʻa na fakatouikuna ʻena feʻauhi ko ia ʻi he uike kuo ʻosi. Ka ko kinaua eni, ʻena fetaulaki he tau lahi he ʻaho ni. ʻI he malaʻe ko ia ki he Pulukāmu, ʻoku tau lahi ai ʻa e under 17, ʻa e Kolisi ko Tupou, pea mo e Tonga High School. ʻI he indoor, ʻoku tau lahi ai ʻa e Kolisi Tailulu, pea mo e Kolisi Tonga. Ke taimi pē. Taimi pē mei ʻosi. Ko e taki toko hai ko hena foʻi pū. Lahi e tupou, hala kai nau kai, ono. Ono ʻa e Maʻalonga Tupou, 16 ʻa e Maʻalonga Liahona. Tau maulalo, tau maulalo. Tatu. Luagi. Luagi. Tangu itu. ʻA ia, ka maʻu ʻa Tupou, ʻa e kai ʻo hiva. ʻI he 26. ʻA ia ko e māʻolunga ʻi he ʻaho na. Kole atu ki he ongo timi tau lahi, kātaki ʻo faingamālie hoʻomou timi lisi, kātaki ʻo ʻomai leva ki he tēpile. Ongo coach ʻa e timi tau lahi, coach ʻa Foʻou, mo e pehē ki he fakamālō ʻa Tonga, kātaki ʻo faingamālie hoʻomou timi lisi, ʻomai leva ki he tēpile. Ko e taʻataʻa, ko e taʻataʻa, sio ki he taʻataʻa. Mālō, mālō, Coca-Cola. Mau timi mautolu ʻi he tonga lele mālō. Kakato ʻenau kakato fika 5. Kai ako mālō hona, 69. Ki he 9. Kei ke ola lelei, Alafāhū, kei tuʻumau ai pē Kai. 29 ʻa e ako Māʻolunga Liahona, ki he 9 ʻa e ako Māʻolunga Lotopou. Ko e kai pē ki he ongo coach, ʻo e timi Taulahi. Ako Māʻolunga Tonga, pea ki he Kolisi Foʻou, pea ko mau homo timi lisi, pea muʻa ʻomai ki he timi. Check ʻetau profiles, pea tokoni ia ki he ngāue ʻa e ongo fakamafola lea, ʻe ngā hanga tuku atu ʻi he ʻea pea mo e ngāue pē ʻetau vaʻinga he efiafi ni. Tupou, kei tuʻumaʻu ai pē ai e kai. 14 ʻi he 29, ʻa e aka māʻolunga ʻi he ʻaho ni. Mālie Pouhai! ʻE 36 ʻa e aka māʻolunga ʻi he ʻaho ni. Tolu. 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 Mala. Ko e Nusi. Nusi. ʻAi, Nusi. Kena fuka taha valu, ē. Mau e mesa na ko e. Ta pisi ia, ʻosi set maka pisi kosi. Kiri kiri ia pisi. ʻOsi taimi. Kai ki kau, na taha pē mau mesa na ko e ʻai pē ki kapakau mai so hai. Pasi! Fakamatala, ē. Ongoongo, paku na wasa. Uho. Uho. Ē, uho. Ko e kakato ena ʻo e tataʻo fika fitu ki he ʻaho ni. ʻAlu atu ki he ʻaho māʻolunga ʻo e ʻaho na, 41, te ke lau ki ai ʻa e fakahū. ʻI he 21 ʻa e ʻaho māʻolunga ko Tupou. ʻOku lava ia ʻetau kāsete ki he ʻaho ni. ʻOku ou tui atu leva ki he tau lahi ʻi he vahaʻa ʻo e ako māʻolunga ko Tonga, pea mo e Kolisi ʻo Poi. Fakamālō atu ki he ako māʻolunga ʻo e ʻaho na, pea mo e ako māʻolunga ko Poi. Vaʻinga fakaholo mamata ʻi he efiafi. Ko e meʻa ki he pū, ʻoku hili ʻo pea ʻe Pelino, ke tau masi ʻauhi.